Ministru Justisa hateten, Sentru Juvenil seidauk hahú konstrusaun, tanba sei hein atribuisaun títulu ba rai. Krime oioin ne'ebé akontese iha rai-laran dala barak envolve labarik minoridade sira, no husi krime hirak ne'e mós balu halakon ema seluk nia vida, maibé wainhira lori prosesu hirak ne'e ba tribunál, lei la permite hodi fó kondenasaun ba labarik minoridade sira. Relasiona ho situasaun ne'e, governu liuhusi Ministériu Justisa identifika ona fatin iha Tibar atu konstrui sentru juvenil, maibé to'o agora sentru juvenil ne'e seidauk hahú konstrusaun, tanba sei hein atribuisaun títulu ba rai. Prosesu sentru juvenil hanesan ita-boot sira hatene, progresu sira la'o hela, iha ida de'it atribuisaun de títulu rai ninian ba iha, liuliu servisu rejistu notariál, servisus nasionál ba prizionais ninian. I sira komesa halo ezersísiu, halo koordenasaun ho sira husi ADN, ou nune'e mós ho konserteza ho instituisaun sira nakait, para ke urjentemente ita bele haree. Hanesan ita-boot sira hatene katak ida-ne'e sai mós prioridade ida iha nonu governu konstitusionál ninian ba iha tinan 2029, ita presiza i tebetebes, tanba ezijénsia sira ne'ebé mai husi ita-nia komunidade, nune'e mós problema sira ne'ebé afeta diretamente ba ita-nia sidadaun sira ho joven idade minoridade. Entaun ida-ne'e fatin ida-ne'e ha'u hanoin katak importante loos, i tanba ida-ne'e servisu halo hela, ita bele hatete ongoing hela, la'o hela, tanba ita labele konklui buat ida sein iha koordenasaun institusionál, ba iha desizaun balu ne'ebé ministériu foti. Governante ne'e mós promesa sei halo esforsu maka'as atu harii sentru juvenil ne'e, maibé presiza liña koordenasaun ho parte relevante sira. Mezmu hanesan ita-boot sira hatene dehan katak Ministériu Justisa hanesan administra rai, maibé buka esforsu nafatin tanba dala ruma rai refere ne'ebé mak ita dezigna para atu ba atividade ida-ne'e ninian dala ruma okupa husi sidadaun sira. Entaun ita presiza halo medida sira, exetu iha situasaun sira ne'ebé urjénsia. Agora, ba situasaun ida-ne'e ita halo hela, i ita buka esforsu para atu bele, hanesan orientasoens ne'ebé mak ha'u fó ba iha diretór servisu prizionais, hamutuk ho diretór polítika justisa, administrasaun, diretór administrasaun jerál i finansas, para ke bele aselera prosesu ne'e. I nune'e mós ba iha ninia polítikas lejizlasaun sira ne'ebé ita haree katak importante para atu bele adekua bainhira infraestrutura la'o, i iha mós iha polítika lejizlasaun nian ne'e bele la'o paralelamente. Orsamentu ne'ebé governu prevee ba konstrusaun sentru juvenil ne'e hamutuk 200.000 resin. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.